jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kìí ti ni. Kójú kó wọlé. Ojú kìí ti ni. Ojú kì í tì ní bóyá ká pàdé. Ojú kìí ti ni. Kọ́rọ̀ mi wọ̀. Ojú kì í tì ní nílé àná. God have mercy upon us. Ẹ jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kìí ti ni. Àfikà ní tìjú. Ojú kìí ti ni. Kọ́lí yẹn kò lọ́jú tì mí. Ẹ jẹ́ bá àparí òwe yìí ojú kìí ti ni kó má ka nǹkan mọ́ni lọ́wọ́. Ojú kìí ti ni kó má ka nǹkan mọ́ni lọ́wọ́. Tèmi tí tòótọ́ òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wà. Àlàyé Nightingale ló ní a máa fáwọn èèyàn ní owó láti fi ṣe kóríyá fáwọn tó bá gba òwe wa àwọn òwe tá a mú wá. Tèmi tí tòótọ́ ẹ ti gbọ́.